Primeiru-Ministru hateten, Governu Xina sei konstrui ospitál militár ida iha Timor-Leste, hodi evita transferénsia pasiente ba rai-liur. Kinta ne'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi aprezenta servisu governu nian, no mós vizita ofisiál ba Rúsia no Portugál, inklui mós aprezenta rezultadu reuniaun Konsellu Ministru kona-ba konstrusaun ospitál militár ne'ebé governu Xina mak sei konstrui. Xanana hatete konstrusaun ospitál militár ne'e sei fó benefísiu boot ba governu Timor-Leste, tanba sei evita transferénsia pasiente ba rai-liur, ne'ebé durante ne'e gastu osan ho montante boot. Vizita ba Portugál, ne'ebé dehan mós ba Prezidente katak horiseik iha Konsellu Ministrus ami konkorda ho oferta ida husi Xina atu halo iha Kuartél Jenerál Ministériu Defeza ne'e, ne'e kotuk Ospitál Militár de Amizade ida. Para sira halo di'ak, depois maka koordena di'ak ho Ministériu Saúde. Liuliu atu prepara ita-nia doutór sira hodi evita ita haruka beibeik, haruka beibeik, moras sira ba Malázia, ba buka atu prepara ona ita-nia doutór sira, mas buat ne'e la fasil. Ne'e duni maka ita sei haree took. Tanba bainhira tama iha jullu 2023, ai, dívidas de'it ba haruka, husi oitavu governu haruka ema ba liur 38 milhões. Nonu governu maka selu uitoan, selu uitoan. Ohin ne'e maka ami simu dehan komu Xina, ida-ne'e Xina mak halo oferese, Ministériu Negósiu Estranjeiru Xina mak halo ona oferese, Ministériu Defeza ne'e mós Xina mak halo oferese, ne'ebé sira oferese tan atu halo Ospitál Militár de Amizade ida, Ospitál de Amizade. Di'ak tebes ne'e informa ba Prezidente. Projetu ne'e inklui ospitál jerál ida ho kapasidade kama 100, edifísiu prinsipál ida ho andár ualu, no mós edifísiu apoiu sira ne'ebé kompleta ho teknolojia médika moderna no preparadu atu fornese servisu konsulta esterna, kuidadu emerjénsia, internamentu, imajiolojia, análize klínikas no kuidadu intensivu. Ekipa kobertura, GMN.